Yang boleh mengumpulkan kita malam ini bersama orang-orang baik adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul? Maka kita syukuri nikmat besar ini dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Semua majlis bila tidak disebut salawat kepadanya, maka majlis itu adalah anta najifah, majlis busuk, berbau, bangkai, berulat. Maka supaya majlis kita ini menjadi majlis yang mulia, kita berselawat kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Apa kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an asila ila qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya, menyambung silaturahim kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih aku sukai, lebih aku cintai, min an asila ila qarabati, daripada menyambung silaturahim dari keluargaku sendiri. Menyambung silaturahim kepada keluarga Rasulullah lebih aku sukai daripada menyambung silaturahim dengan keluargaku sendiri. Yang berkata begitu bukan ustaz, bukan ulama, tapi orang yang dijamin masuk surga. Dia adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan kita yang manusia biasa? Malam ini Al-Faqir Abdul Samad datang bukan membagi tazkirah, tapi datang dengan niat menyambung silaturahim dengan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin, matta'ana Allah bi tuli umrihi, nafa'ana Allah bi husni adabihi wa sulukihi. Mudah-mudahan saya termasuk orang yang menyambung silaturahim dengan kerabat keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan saya dapat bermusafahah, bersalaman, mengambil barakah dengan Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin. Doakan supaya saya boleh masuk ke surga bersama beliau, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah ikut juga, bukan saya saja. Yang berhormat Menteri Besar Selangor, datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak dapat disebut nama. InsyaAllah kita semua yang hadir ini dicatat malaikat sebagai mujahid fi sabilillah. Yang berkata begitu bukan Abdul Samad. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa sahaja yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarja'a, hingga dia pulang balik ke rumah nanti. Yang keluar rumah dari waktu asar tadi mendengarkan tazkirah dari maghrib ke isya, salat isya berjamaah, maka sampai dia balik pulang ke rumah nanti mendapatkan pahala jihad fi sabilillah. Kalau dia mati dalam jalan ini, insyaallah dia akan dimasukkan ke dalam minas syuhada, tergolong orang-orang yang mati sebagai syahid insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Man ahabba ayyusatalahu fi rizqihi, siapa yang ingin panjang umurnya, wa yunsa'alahu fi asarihi, dimurahkan rezekinya, falyasil rahimahu, hendaklah dia selalu menyambung silaturahim. Hari ini dari 2 hari bulan hingga 9 hari bulan Februari 2020, Abdul Samad datang ke Semenanjung Melaya, ke negeri kerajaan Malaysia, tak lain tak bukan ingin datang menyambung tali silaturahim. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Siapa yang tak masuk surga itu ya Rasulullah? Qati'ur rahim, orang yang memutus tali silaturahim. Malam ini kita sedang menyambung tali silaturahim. Kita termasuk dalam golongan yang dicari Allah. Ainal mutahabbuna bijalali, mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku. Hari ini kita semua berkumpul berkasih sayang bukan kerana harta, bukan kerana kuasa, bukan kerana maslahat kepentingan dunia, tapi kita berkumpul kerana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita semua adalah pencinta mahabbah kepada Sayyidina wa Maulana wa Dhukhrina wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kita malam ini adalah bekal menuju surga. Ada setengah orang mengatakan
Saya tidak berharap kepada surga Ustaz Abdul Somad. Bahkan ada pula yang bertanya kepada saya, Ustaz Abdul Somad, ada guru kami berkata tidak boleh kita beribadah meminta surga. Maka saya jawab, dalam Al-Quran dikatakan Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Bersegeralah kamu kepada ampunan Allah, tapi bukan hanya setakat ampunan maghfirah, wa jannatin, bersegeralah kamu ingin mendapatkan surga. Jadi kalau ada orang sholat ingin surga, tak salah. Bahkan Nabi mengajarkan doa selepas kita berkata dari Rukun Yamani menuju Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata. Masukkan kami ke dalam surga. Ayat Al-Quran menyuruh kita minta surga. Bagaimana dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi berkata, "Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus." Kalau kamu memohon meminta kepada Allah, maka mintalah surga Jannatul Firdaus. Jadi kalau ada orang beribadah kepada Allah minta surga, maka perbuatannya itu sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semua ini berharap kepada surga. Siapa yang tidak berharap kepada surga Allah, tidak mencari ridha Allah, maka bukan pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tentulah kita ingin masuk surga ini membawa bekal. Ada yang kita bawa. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fatazawwadu, berbekallah. Sebab tajuk kita tentang bekal menuju surga. Ada orang yang ingin pergi umrah, tawaf, sa'i, tahallul ke tanah suci Makkah, ke Madinah Al-Munawwarah. Apa yang dia bawa? Semua dia bawa. Ada pakaian, sebab dia di sana umrah bulan Januari, Februari, musim sejuk, maka dia siapkan pakaian yang tebal, lengkap dengan jaketnya, lengkap dengan ubat-ubatnya semua, lengkap dengan makanan-makanan, sebab mungkin dia tidak akan berselera dengan rasa yang berbeza. Maka kalau ingin pergi umrah setakat 10-11 hari saja bekal begitu siap, maka malam ini kita merenung sejenak. Apa bekal yang sudah kita siapkan untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala? Ada setengah orang berkata, saya rasa tak perlulah saya berbekal Ustaz Abdul Somad, saya serahkan saja pada Allah, nak dia masukkan saya ke mana saya siap saja. Maka dalam Islam kita diajarkan berbekal. Berbekal. Apa bekal yang paling baik? Fatazawwadu, berbekallah. Allah menyuruh kita berbekal. Khairuz zadi, sebaik-baik bekal adalah takwa. Itulah mengapa khatib naik ke atas mimbar. Apa kata khatib? Usikum wa nafsi bitaqwallah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita puasa 30 hari lamanya. Apa yang diinginkan dari puasa itu? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, takut kepada Allah. Apa yang diinginkan dari salat itu? Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Apa yang diinginkan dari haji itu? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Semua tujuan dari ibadah-ibadah kita itu adalah menanamkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ada satu doa khas yang diajarkan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma qasim lana min khasyiatik, berikanlah rasa takut dalam hatiku, ma yahulu bainana wa baina ma'asik, sehingga dengan rasa takut yang ada dalam hati itu menjadi penghalang, menjadi dinding, menjadi hijab antara kami dengan perbuatan dosa. Sebab antara kita dengan dosa ini tak ada hijab, tak ada dinding, tak ada perantara. Antara kita dengan dosa ini, yusbihu mu'minan, paginya menjadi orang beriman, wa yumsi kafiran, petangnya boleh jadi menjadi kafir, wal iyadzubillah wa na'udzubillah. Apa yang membuat kita terhalang, terhijab daripada dosa? Tak lain tak bukan adalah ada rasa takut dalam hati. Mudah-mudahan selepas tazkirah bertambah-tambahlah rasa takut kita kepada Allah, insya-Allah. Kalau semakin mengaji semakin takut, teruskan. Kalau semakin baca kitab semakin takut, teruskan. Tapi kalau semakin mengaji semakin berani menyalahkan orang lain, membid'ahkan yang tak bid'ah, mencari permusuhan,
maka kita perlu merenung sejenak, berpikir sesaat. At-tafakkur sa'ah, kata Sayyidina Abu Darda radhiyallahu an, at-tafakkur sa'ah, berpikir sesaat khairum min qiyami lailah, lebih baik daripada sembahyang semalam suntuk. Oleh sebab itu maka Nabi mengajarkan kita doa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa', jauhkan aku dari ilmu yang tak bermanfaat ya Allah. Apa tanda ilmu tak bermanfaat? Wa min qalbin la yakhsha, ilmu banyak tapi hati tak takut pada Allah. Wa min qalbin la yakhsha, hati tak khusyuk kepada Allah. Apa tanda hati tak khusyuk? Wa min nafsin la tasba, nafsu tak pernah merasa kenyang. Apa sebab nafsu tak kenyang? Wa min du'ain la yusma, sebab doa tak dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam diri manusia ini ada sesuatu diciptakan Allah, dia kecil, tak sampai sebesar kepala kita. Ala fil jasadi mudghah, ketahuilah dalam badan, dalam jasad itu ada segumpal, kata Nabi SAW. Idza salahat salahal jasadu kulluh, kalau yang segumpal itu baik, maka yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, kalau yang segumpal itu rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Ala wahyal qalb, dia adalah hati. Qalb diambil dari kata qallaba yuqallibu, taqallaba yataqallabu, berbalik-balik. Maka kita minta kepada dia yang punya hati, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang punya hati. Hati memang ada dalam diri kita. Sejak mula dari kandungan ibu kita, hati sudah ada dalam jasad kita, tapi dia bukan punya kita. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, punya Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada dia yang punya hati, punya jantung, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membalikkan hati. Sabbit qulubana, kokohkan hati kami, ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia ini sementara. Kun fid dunya ka'annaka gharib, jadilah engkau hidup di dunia ini seperti orang yang merantau, bukan negeri asalnya. Abdul Samad datang ke Kuala Lumpur sebagai orang yang merantau. 2 hari bulan Februari sampai. Mereka bertanya, dari mana? Dari Indonesia. Hendak ke mana? Hendak ke Kuala Lumpur. Selepas ini ke mana? Nanti saya akan pergi ke Melaka. Lepas dari Melaka ke mana? Ke Terengganu. Dari Terengganu ke mana? Balik ke Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur ke mana? Akan pergi ke Sulawesi, Indonesia. Sebenarnya saya nak bagi tahu jadual saya je. Kita adalah manusia yang musafir berjalan. Kun fid dunya ka'annaka gharib, jadilah engkau manusia seperti merantau di suatu negeri, sampai masanya dia akan kembali ke negeri asalnya. Apa yang akan kita bawa? Ini tempat sementara saja. Hari panas terik, tak tahan dengan panas matahari, maka bernaung di bawah pokok kayu yang rindang. Sementara panas terik, redup matahari, kita akan teruskan perjalanan. Suka tak suka, mahu tak mahu, kita akan tinggalkan dunia ini. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sampai, la yastakhiruna sa'atan, tak dapat ditunda walau sesaat. Wala yastaqdimun, tak pula dapat dimajukan walaupun sesaat. Kalau sudah tiba masanya, apa kata orang Melayu? Mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Tegaklah di bawah pokok kelapa. Jangan pandang ke atas, tapi pandang ke bawah. Sebab bila memandang ke atas, yang diingat bukan mati, tapi gulai. Pandang ke bawah, tengok ke tanah. Apa yang nampak di bawah? Bukan hanya kelapa tua yang jatuh, kelapa muda pun jatuh. Tak hanya kelapa muda yang jatuh, mayangnya pun jatuh juga, ranting kayu pun jatuh juga. Kalau sudah sampai masanya, kita akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tua, jangan terlampau takut. Yang muda, jangan terlampau berani. Yang sakit, jangan putus asa. Yang sehat, jangan merasa malaikat maut masih jauh. Banyak orang kalau diajak bertaubat kepada Allah, kenapa kamu tidak bertaubat? Rasa-rasanya malaikat maut datang selepas pencen lah Ustaz. Siapa yang berkata demikian? Kalau sudah sampai yang dijanjikan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita semua akan menghadap Allah. Tinggal semuanya. Kupiah, peci, kolan suah yang amat sangat dicinta, tinggal baju semua dengan baju kebesarannya. Orang yang dimuliakan dengan baju kebesarannya. Saya di rumah alhamdulillah ada beberapa baju kebesaran, sebab jamaah bagi saya XL. Tinggal semuanya.
Lalu kemudian apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Kalau pernah tangan menyapu kepala anak yatim, kalau pernah kaki melangkah ke masjid, kalau pernah kening ditempelkan ke lantai, kalau pernah mata memandang ulama, para habaib zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau pernah telinga mendengar tazkirah, kalau pernah lidah berzikir basah menyebut asma Allah, itu saja yang dapat menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhih, hari itu orang akan lari dari saudara. Saudara kandung tak boleh menolong. Wa ummihi, ibu kandung. Wa abi, ayah kandung. Wa sahibatihi, istri tak ada kandung. Wa bani, anak-anak, semua akan sibuk mengurus dirinya masing-masing. Oleh sebab itu, bekal yang akan kita bawa, sesuai bekal apa yang kita bawa, dengan bekal itulah kita akan masuk ke dalam pintu-pintu surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Berapa pintu surga itu? Disebutkan dalam hadis sahih, ada 8 pintu. Kalau kamu ingin tahu siapa yang masuk dari pintu ke-8-8-nya, dia pilih mana saja. Pintu 1, pintu 2, pintu 3, pintu 4. Kau nak masuk dari pintu yang mana saja? Kata Nabi SAW, inilah orangnya. Yang dia tunjuk adalah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq nak masuk dari pintu mana saja, disilakan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita membaca Yasin petang Jumat, malam Jumat, setiap malam sebelum tidur, saat tahajud, kita ulang berkali-kali, salamun qawlam min rabbir rahim, salamun qawlam min rabbir rahim, salamun qawlam min rabbir rahim. Begitu seorang ibu membaca Yasin, dia ulang sampai berkali-kali. Anaknya bertanya, ibu, Umi, kenapa diulang sampai 3 kali? Usah tanya-tanya, dari dulu memang udah begitu. Dia ulang saking inginnya. Sebab ketika membaca ayat azab, menetes air mata, takut kepada azab. Membaca ayat nikmat, membaca ayat surga, maka kita ulang berkali-kali. Tidakkah kita mendengar bagaimana Imam Masjidil Haram, Syekh Abdurrahman Sudais, Syekh Hudhaifi, Su'ad As-Suraim, ketika membaca ayat, dia ulang berkali-kali. Imamnya menangis, makmumnya menangis, jamaah umrah menangis, jamaah haji menangis, kerana mereka mengenang ayat azab menakutkan tentang neraka. Sebagian makmum dari Asia Tenggara menangis juga, bukan sebab ayat itu, sebab ayat panjang betul. Mudah-mudahan anak cucu kita mendengar baca Quran, dia paham isinya insyaAllah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kalau dibacakan ayat-ayat Al-Quran, zadathum imana, bertambah iman mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pintu yang pertama, sesuai dengan bekal yang kita bawa. Apa bekal yang engkau bawa? Masuklah dari pintu babus shalah. Inna awwala ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah, yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari seorang hamba, salatuhu, salat. Makanya anak-anak kita, muru auladakum bis salah, suruh anak kamu salat. Wa hum abna'u sab'a sinin, umur 7 tahun suruh dia sembahyang. Wadribuhum fil asrah, pukul manakala dia berumur 10 tahun. 7 suruh, 10 pukul. Manakala saya sampaikan tazkirah ini di hadapan puan-puan, di hadapan perempuan-perempuan, di hadapan muslimat, apa kata mereka? Ustaz Abdul Samad, alhamdulillah, menyuruh anaknya senang, menyuruh bapaknya pula yang payah. Masya Allah, tabarakallah, wali'ayadzubillah. Mudah-mudahan semua anak-anak gadis belia kita mendapatkan suami yang soleh-soleh, yang solat-solat. Yang berkata amin yang belum nikah saja. Tapi dia doa sebenarnya bukan untuk dia, untuk anak-anak cucu dia. Karena kita tidak memikirkan diri kita saja, yang kita pikirkan anak cucu kita. Idza ja'akum man tardawna dinahu, kalau datang seorang pemuda belia meminang anak gadismu, apa yang kau pandang dari dia? Dinahu, baik agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, maka apa yang kau lakukan? Fazawwijuhu, maka nikahkanlah dia. Kalau tidak kamu lakukan itu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun alid, akan terjadi fitnah dan besar dan kerosakan di atas muka bumi yang amat sangat besar. Bila kau pandang keretanya, keretanya akan tinggal hancur. Kau pandang rumahnya, rumahnya akan binasa. Kau pandang tanahnya,
tanahnya akan diwariskan, tapi yang kekal abadi adalah ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pemuda-pemuda belia yang ada di hadapan saya ini semuanya adalah pemuda-pemuda yang siap menjadi imam. Betul? Yang tua pula menyahut dia. Masya Allah, tabarakallah. Jadi yang pertama adalah babus salat, pintu salat. Man taraka salata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, kafirlah dia secara nyata. Wal iyadzu billah. Kita selalu, ulama-ulama kalau sudah menyebut kafir, murtad, berkali-kali mereka berkata, wa na'udzubillah, wal iyadzu billah. Allah lindungi. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Rabb, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya fa'alul lima yurid. Matikan anak cucu kami sampai hari kiamat dalam keadaan muqimis salah, menegakkan salat insyaallah. Makanya doa Nabi Ibrahim alaihissalam, Rabbi ja'alni muqimas salah, jadikan anak cucuku orang yang menegakkan salat, wa min dzurriyyati, sampailah nanti anak cucu keturunan hingga hari kiamat. Dan bagaimana pula yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau akan meninggal dunia menghadap Allah, apa yang keluar dari mulutnya? As-salah, as-salah, salat, salat. Disambut oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Apa kalimah pertama yang keluar dari mulut Abu Bakar semasa dia dilantik menjadi khalifah? Apa yang dikatakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Qumu ila salatikum yarhamkumullah. Laksanakanlah salat. Sama ucapan Nabi menjelang meninggal dengan ucapan yang keluar dari mulut Abu Bakar Siddiq ketika dia dilantik pertama kali menjadi khalifah. Begitulah pentingnya perkara masalah salat, salat, salat. Bagaimana dengan salat yang tinggal-tinggal di masa lampau? Ustaz Abdul Somad, saya ini bukan orang baik, saya ini dulu peminum khamar, saya dulu pezina, maaf, saya ini pelaku perbuatan yang tercela dan keji. Salat saya banyak tinggal. Umur kamu sudah berapa? Sudah 40 tahun Ustaz. Kata orang, malaikat menengok kita 70 kali sehari semalam. Maka saya pun bertobat. Maka saya ingin mendekatkan diri kepada Allah. Umur berapa kamu salat? Baru semalam. Akil balik umur berapa? 10 tahun. 30 tahun tak salat. Masya Allah. Oleh sebab itu maka apa kata Nabi SAW? La kafarata laha illa dhalik. Tidak ada yang dapat menebus salat kecuali salat itu sendiri. Makanya kita dalam mazhab Syafi'i ada salat adaan, ada salat qadaan. Usalli fardal isya 4 rakaatin adaan, tunai. Tapi ada yang mengganti salat-salat yang lama yang dulu kita tinggalkan. Usalli fardal isya'i 4 rakaatin qadaan. Selepas salat zuhur qadaan, selepas salat asar qadaan, selepas salat maghrib qadaan, selepas salat isya qadaan. Berapa lama? Selama yang ditinggalkan. Taubat 2020, cash 2050. Kalau malaikat datang sebelum itu, alhamdulillah, niatnya sudah sampai. Tapi jangan sebab saya bagi tazkirah malam ini semua solat mesti diqadha, diganti yang lalu-lalu, esok semua kaki tangan semua yang bekerja tak lagi masuk office. Kemana semua? Dia ambil cuti nak qadha solat sebulan. Bukan begitu. Kita tanya para habaib, kita tanya para ulama bagaimana melaksanakannya. Maka begitu yang diajarkan. Tetap kita qadha selepas satu salat. Sepakat 4 mazhab. Yang paling tua Imam Abu Hanifah Hanafi, yang kedua Imam Malik bin Anas Maliki, yang ketiga Muhammad bin Idris Syafi'i, yang keempat Ahmad bin Ambal Ambali, bahwa salat yang lalu yang lampau begitulah beratnya. Tapi jangan gara-gara ini sebab tazkirah Abdul Somad. Sebenarnya saya ini dah lama ingin taubat Ustaz. Kenapa tak taubat? Berat betul, tak jadilah saya taubat. Tetap bertaubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Man shalla isnatai asyarata raka'ah, siapa yang salat 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam dia salat 12 rakaat. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Saya ulang sekali lagi. Orang kalau belum makan malam susah mengingat. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Man shalla isnatai asyarata rakaat, siapa yang salat 12 rakaat,
bunyalahu bihinna baitun fil jannah, dibina Allah untuknya satu tempat di surga. Mudah-mudahan kita istiqamah qabliyah ba'diyah, qabliyah ba'diyah, qabliyah ba'diyah. Banyak orang tak solat sunat. Bila ditanya, kenapa awak tak solat sunat? Solat sunat itu dilaksanakan berpahala, tak dilaksanakan tak apa-apa. Itulah yang menyebabkan orang tidak solat sunat. Padahal rakaat al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Salat sunat doa, salat sunat isyraq, salat sunat awabin, salat sunat tahajud, salat sunat witir, salat sunat ba'diyah. Maka perbanyak salat sunat Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya anak perempuan bernama Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah punya anak lelaki bernama Sayyidina Al-Husain. Sayyidina Al-Husain punya anak lelaki bernama Sayyidina Ali. Nama datuk dia Ali, nama dia pula Ali. Ada 2 Ali. Bagaimana membezakan Ali pertama dengan Ali kedua? Maka dia diberi gelaran Zainal Abidin. Zain perhiasan, Abidin ahli ibadah. Mengapa dia disebut perhiasan ahli ibadah? Dia juga disebut dengan Imam As-Sajjad Dal. Banyak sujudnya kepada Allah. Kenapa? Karena dia sehari semalam alfu sajadah, 1000 kali sujud. Sehari semalam keningnya dia tempelkan ke lantai 1000 kali sujud. Bukan kata Abdul Samad. Yang menceritakan itu adalah Imam Az-Zahabi dalam kitab Siyar A'lam An-Nubala. Zuriat Rasulullah, mengalir darah Nabi dalam badannya. Darah yang mengalir dalam badan tidak akan disentuh api neraka, tapi dia tetap bersimpuh sujud 1000 kali sujud siang dan malam. Bagaimana dengan kita? Kita kadang sujud juga, cuman tak sampai kening ke lantai. Sikit aja. Sikit aja. Na'udzubillah. Oleh sebab itu maka kita malu kalau kita baca sirah, sejarah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, bekal kita menghadap Allah adalah babus shalah. Bekal kita bawa salat, kita akan masuk dari babus shalah. Yang kedua, babur rayyan. La yadkhuluhu illa as-shaimun. Yang masuk ke dalam babur rayyan itu adalah hanya mereka yang membawa bekal. Beg yang mereka bawa isinya adalah puasa. Puasa Isnin dan Khamis. Puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15. Puasa Asyura 10, 9, 10, 11 paling elok. Tak boleh 3, 9, 10, 11, 10, 11 saja. 10, 11 pun tak sanggup, 10 saja. 10 pun tak sanggup. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala? Banyak perempuan-perempuan sanggup menahan untuk tidak makan. Awak tak makan, diet. Tapi untuk bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala, yang berpuasa dietnya dapat, yang diet puasa belum tentu dapat. Oleh sebab itu maka kita bawa puasa ini menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW ditanya, mengapa engkau berpuasa hari Isnin ya Rasulullah? Dzaka yauma wulidtu, hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'itstu, hari Senin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan kepada aku. Mengapa engkau puasa hari Khamis ya Rasulullah? Turfa'u fihi al-a'mal. Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Hari Khamis awal diangkat. Uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim. Aku suka ketika amalku diangkat, aku dalam keadaan berpuasa. Pemuda-pemuda sangat elok, sangat baik berpuasa. Pelajar-pelajar penuntut ilmu amat sangat baik berpuasa. Untuk apa? Untuk mengendalikan hawa nafsunya, bergejolak. Maka dengan berpuasa dia akan merasakan kedekatan muraqabatullah, musyahadatullah, penyaksian Allah, pengawasan Allah. Dalam saat berpuasa itulah dia merasakan Allah itu amat sangat dekat. Kita kalau tak makan, tak minum, terasa Allah itu dekat betul. Apalagi pukul-pukul 6 menjelang azan, dekat betul. Selepas azan baru agak jauh. Oleh sebab itu maka kita banyakkan bekal-bekal puasa. Puasa inilah yang akan menolong kita. Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, ada utang puasa. Dulu mengandung anak pertama, berapa hari tidak puasa? Masa mengandung 30 hari tak puasa. Menyusukan anak 2 tahun, tahun pertama menyusukan anak 30 hari tak puasa. Tahun kedua menyusukan anak 30 hari tak puasa. Satu anak
90 hari tak puasa. Berapa anak awak? 10. Man mata, siapa yang mati? Wa alaihi siyamun, punya utang puasa. Sama anhu waliyuhu, ahli warisnya wajib mengqadhakan puasa untuknya. Oleh sebab itu, makcik-makcik, puan-puan, pemudi-pemudi, belia-belia, tulis berapa puasa yang tinggal dulu. Tulis, catat, yang sudah diqadha, bagi tanda sign. Sudah qadha, sudah qadha, sudah qadha. Simpan catatan ini di dalam bag. Manakala kita mati, ahli waris kita pun mencari surat-surat tanah. Insya Allah dia akan dapat surat itu. Mereka pun akan berbagi. Dia call adik dia, abang dia, kakak dia. Datanglah kakak, datanglah adik. Ini ada yang nak kita bagi-bagi ni. Awak 10, awak 10. Semua datang. Dia sangka 10 emas. Rupanya 10 hari qadha puasa. Oleh sebab itu maka man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, punya utang puasa, sama anhu waliyuhu, maka kata Imam Sun'ani dalam kitab Subulus Salam, tidak ada ikhtilaf tentang masalah mengqadha puasa. Puasa wajib, puasa nazar, puasa qadha, puasa Ramadan, maka wajib kita ganti. Adapun masalah salat diqadha bagi orang yang sudah meninggal, ada ikhtilaf. Tapi tentang masalah puasa, babur rayyan, insyaallah 2 pintu. Bagi yang sudah merasa agak-agaknya aku masuk dari pintu salat, agak-agaknya aku masuk dari babur rayyan, 2 pintu sudah masuk, alhamdulillah. Bagi yang 2 belum, jangan takut, ada 6 pintu lagi, mudah-mudahan terbuka. Yang ketiga adalah babus sadaqah. Sadaqah. Kenapa tidak disebut babus zakah? Kenapa tidak disebut babul wakaf? Kenapa tidak disebut babul infak? Karena yang namanya wakaf, infak, zakat khas, yang amnya adalah sedekah. Makanya Allah menyebut zakat itu pun sedekah. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha. Kalau disebut infak hanya uang saja. Tapi tak semua orang yang punya harta. Bagaimana dengan kami yang tak punya harta ini? Wahai Ustaz Abdul Samad, wahai Ustaz, wahai Habib, wahai Tuan Guru, bagaimana dengan kami yang tak ada harta? Maka begitu indahnya Allah. Dia katakan infak, harta. Zakat, harta. Tapi dia katakan sedekah. Likulli sulama minkum sedekah. Tiap tulang-tulang ini ada sedekah. Menolong orang sedekah. Mengangkatkan barang-barang milik orang ke atas hewan tunggangannya sedekah. Dan tabassumika fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu sedekah. Kalau kau sanggup berikan harta, wakaf paling besar. Tak sanggup wakaf, infak. Tak sanggup infak, tolong angkatkan barang dia. Tak juga sanggup, senyum. Tak juga sanggup senyum, pergi ke hospital. Mungkin ada yang salah. Apalah susahnya senyum? Senyum saja. Tapi jangan sebab tazkirah ni esok semua tak nak bersedekah. Apa kata pengurusi masjid? Semua muslimin muslimat diharapkan berwakaf bersedekah untuk pembinaan surau kita. Semua senyum. Bukan itu yang kita inginkan. Kita ingin umat ini beramal. Insya Allah semua yang hadir ini akan masuk dari babus salah, babur rayyan, dan babus sedekah. Doakan juga Abdul Samad bila malam tahajud, ya Allah masukkan Ustaz Abdul Samad dari babus salah, babur rayyan, babus sedekah. Kita masuk pintu yang keempat, babul jihad. Jihad, mereka yang berdarah. Apa yang dilakukan oleh sahabi al-jalil, as-sahabi al-jalil, sahabat Nabi yang mulia Khalid ibn Walid. Dia ukur setiap jengkal tangannya, kakinya, badannya. Tak ada di badan ini setiap jengkal yang kosong daripada 3. Pedang, tombak, anak panah. Luka pedang, luka tombak, luka anak panah. Menangis di atas tempat tidur. Khalid bin Walid menjelang sakratul maut, menangis di atas tempat tidur. Kenapa? Kenapa aku tidak mati di medan perang? Kenapa mati di atas tempat tidur? Tapi dia sudah mendapatkan pahala jihad. Ada pula orang yang tidak berjihad, tapi dia dapat pahala jihad fisabilillah. Siapa dia? Utsman ibnu Affan. Andai Utsman bin Affan tidak meninggal, terbunuh, maka dia tetap dapat pahala syahid jihad fisabilillah. Kenapa? Karena pada perang Badar dia memberikan uangnya, hartanya
Man jahaza ghazian faqad ghaza. Siapa yang menyiapkan alat-alat perang, tombak, panah, maka dia sudah menyiapkan jihad fisabilillah. Tapi jangan selepas mendengar tazkirah ini, esok semuanya pergi ke Palestin. Mana masyarakat Selangor? Semuanya pergi ke Palestin. Yang ada tenaga, yang ada harta, yang ada nyawa. Ini musim sejuk, saudara kita di Palestin, di Syam, di Yaman, mereka memerlukan jaket, memerlukan makanan. Saya dikirimkan beberapa gambar tentang seorang perempuan tua tegak di atas ais salji, kakinya terbuka, tak ada yang dapat membalut kakinya sebab miskin susah. Di musim panas pula mereka kekeringan. Kirimkan uang untuk menggali perigi sumur untuk mengambil air dari bawah. Datanglah Sa'ad bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ummi matat, emakku mati meninggal dunia, afa atasaddaqu anha, apakah aku boleh bersedekah? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah wahai Sa'ad. Ayu sadaqatu afdal, apa sedekah yang paling afdal, apa sedekah yang paling utama? Saqil ma, memberikan air minum, berikan air minum. Maka paling elok amat sangat baik menggalikan perigi, tapi membuat perigi sumur tempat air tak sama di bumi Melayu dengan di Palestin. 100 meter ke bawah, 100 meter ke bawah baru dapat batu, belum air. Oleh sebab itu maka kita tolong menjahaza ghazian, siapa yang menyiapkan pasukan perang, memberi tombak, membeli panah, membeli senapan, inilah yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam ayat jihad itu adalah jihad harta dulu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Maukah kamu aku tunjukkan satu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu dari azab Allah? Syaratnya ada 3. Tu'minuna billah, percaya kepada Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah, berjihadlah menolong agama Allah. Bi amwalikum, dengan harta kamu. Nyawa nomor 2. Yang pertama kali adalah dengan harta. Kalau Ustadz bagi tazkirah, mari kita tolong saudara kita dengan nyawa, semuanya berkata, saya siap mati Ustadz. Tapi kalau ditanya, mari kita tolong saudara kita dengan harta, semua tertidur. Oleh sebab itu maka yang paling utama adalah wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum, dengan harta kamu. Babus salah sudah, babul rayyan sudah, babus sedekah sudah, babul jihad sudah. Yang kelima, sampai berapa nih Ustaz? Sampai 8 je. Takkan saya tambah sampai 9. Nabi mengatakan min abwabil jannatis samaniyah, 8 saja. Maka yang kelima adalah itu yang disebut dengan babul kaziminal ghaiz. Bab yang kelima, pintu yang kelima, bekal yang akan kita bawa adalah pintu menahan marah. Begitu adilnya Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang disuruh salat dia hanya fardu saja. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Disuruh puasa banyak-banyak, saya tak boleh puasa Ustaz sebab saya sakit. Disuruh bersedekah, saya tak ada harta Ustaz. Disuruh berjihad, macam mana nak jihad? Puasa pun saya tak kuat. Tapi jangan sedih, ada bab yang kelima. Apa dia? Bekal yang kita bawa melalui pintu ini adalah babul kaziminal ghaiz, menahan amarah. Mari tahan marah. Tapi makna menahan marah ini bukan tak marah sama sekali. Banyak juga jamaah ini yang tak paham. Ustaz sampaikan jangan marah, la taghdab, la taghdab. Balik dari situ dia tak ada marah lagi. Tuan Haji, ya, anak gadis awak dibawa orang, tak apa, bawalah, bawa. Oh, bukan itu mana tak marah. Masanya kita boleh marah. Islam bukan membuat kita tak marah. Nabi pun, apa nih Ustaz Abdul Somad nih marah-marah nih? Nabi kan tak marah, Nabi kan baik, Nabi kan lembut. Betul. Patah gigi Nabi, berdarah kening Nabi, berdarah kaki Nabi. Datang sahabat meminta, ya Rasulullah, marahlah ya Rasulullah, angkat tangan engkau ya Rasulullah, mintakan doa mustajab. Rata mereka dengan tanah. Apa kata baginda? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berikan mereka hidayah, mereka berbuat salah kerana tak tahu. Tapi ada saatnya Nabi marah. Nabi kalau untuk dirinya sendiri dia tak marah, giginya berdarah dia tak marah, keningnya berluka dia tak marah, kakinya berdarah dia tak marah. Tapi manakala umat diganggu, ada ulama yang dibunuh, maka saat itu dia marah. Sebulan dia mengangkat tangan,
Allahumma al'an Bani Ra'il, Allahumma al'an Zakwan, Allahumma al'an Usayyah. Laknat mereka ya Allah, laknat mereka ya Allah. Beza dengan kita. Kita kadang kalau agama kita dihina, kita tak marah. Tapi kalau diri kita dihina, baru kita marah. Kita mengaku pengikut umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustaz Abdul Somad tak marah. Cubalah tengok Abdul Somad between haters and lovers. Adakah saya jawab? Ada saya replay yang mengejek-ejek, yang membuli, yang mengolok-olok saya di Facebook, di Twitter, di WhatsApp? Tak ada saya balas. Cuba tengok di Instagram, tak ada saya balas. Kenapa Ustaz tak balas? Sebab saya tak baca. Sebab bila saya baca, saya naik setan juga. Ini setan banyak. Maka tadi saya manakala berjumpa dengan Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin, Habib, doakan saya supaya istiqamah. Atabarraku bikum, saya datang ni nak ambil barakah dengan Habib. Kalau tuan puan tengok malam ni saya bagi tazkirah, kenapa Ustaz Somad malam ni bagi tazkirah tak sama macam di YouTube? Tentulah beza. Maka dari tadi saya tak ada memandang Habib. Sebab bila saya pandang, hilang yang 8 tu. Masya Allah, tabarakallah. Boleh kita bersama ni, Masya Allah. Bersama kita di dunia ni, bersama pula kita nanti di surga, insya Allah. Sampai berapa tadi? Yang keenam adalah dari pintu bekal ini kita bawa wal afina 'anin nas, memaafkan orang lain. Afa, ya'fu, afwan, afin. Orang-orang yang mampu memaafkan. Maaf itu dari bahasa Arab. Afa, ya'fu, afwan, ma'fu, maaf. Maaf. Memaafkan orang lain. Awak sudah maafkan dia, saya sudah maafkan dia, Pak Ustaz. Betul sudah maafkan dia, saya sudah maafkan dia, Ustaz. Kenapa tak datang ke rumah dia? Saya memang dah maafkan dia. Tapi kalau untuk menengok muka dia, rasanya 20.000, 30 baru boleh. Oh. Makna maaf adalah sebagaimana tapak kaki di atas pasir. Bila kita pijakkan kaki kita di atas pasir, itu nampak bekas-bekas tapak kaki kita. Maka datanglah angin berhembus. Manakala datang angin berhembus menghilangkan jejak-jejak kaki kita, itulah makna maaf. Maaf artinya tak berbekas ke dalam hati. Abdul Somad ini apakah orang yang boleh memaafkan? Takut saya. Kadang kita bagi tazkirah ini, dia dulu ujian itu datang kepada ustaznya, bukan pada jamaahnya. Lepas tazkirah kita balik, kaki kita pun dipijak orang. Sanggupkah memaafkan orang lain? Oleh sebab itu ada orang yang masuk dari pintu bab al-afina 'anin nas. Pintu salat tak sanggup, kaki sakit. Pintu sedekah harta tak banyak. Pintu jihad jauh untuk berjihad fisabilillah. Pintu puasa sakit sakit lambung, sakit perut. Pintu menahan amarah, tapi ada satu pintu memaafkan orang lain. Bila orang nak ambil gambar, kita bagilah gambar yang elok. Sebab di beberapa tempat dia tak elok, tak betul. Dia ambil gambar masa saya sedang ni. Dia ambil gambar. Tak elok, sedang elok gambar. Yang ketujuh, apa dia tujuh? Itulah yang disebut dengan Babul Aiman. Babul Aiman. Ada pintu surga itu bernama Babul Aiman. Bila kita nak masuk ke Babul Aiman, itu bekal apa yang akan kita bawa? Al-mutawakkiluna 'ala Allah. Mereka yang sentiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang bertawakal kepada Allah, mereka tidak dihisab, mereka terus saja masuk ke dalam surga, dan pintu mereka adalah Babul Aiman. Masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Mereka akan dibawa oleh malaikat ke dalam pintu surga Allah. Apa kata malaikat? Salamun alaikum. Selamat bagi kamu, selamat datang untuk kamu. Tibatum, kamu sudah berbuat baik. Fadkhuluha khalidin. Masuklah kamu ke dalam surga Allah. Babul Aiman. Siapa dia? Orang yang bertawakal, sebenar-benar bertawakal. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Kalau sudah rezeki kita, maka tak perlu kita melampau batas Allah. La ta'tadu,
Jangan lampaui batas Allah. Sekarang orang banyak tidak yakin sehingga dia tidak bertawakal. Tapi jangan sebab tawakal tidak berusaha. Apa kata orang Melayu? Kalau rezeki tak akan kemana. Kalau sudah rezeki kita tak akan kemana. Apa kata Imam Al-Hasan Al-Basri? Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi. Aku tahu rezekiku tak akan mungkin diambil orang. Fatma'anna qalbi. Maka aku pun menjadi yakin. Rezeki kita lebih tahu di mana kita daripada kita mengetahui di mana rezeki kita. Saya ulang sekali lagi. Rezeki kita lebih tahu di mana letak kita daripada kita mengetahui di mana letak rezeki kita. Maka jangan takut. Tapi jangan sebab ini esok tak ada yang berusaha. Semua tak ada yang pergi mencari nafkah. Suami-suami tak ada yang pergi mencari nafkah. Dia tidur hingga pukul 9 pagi. Manakala isteri dia, wife dia menjagakan dia. Wake up, jaga, pergi cari rezeki. Rezeki kita lebih tahu di mana kita daripada, oh ini ustaz sesat nih. Maka kita mesti juga seimbang. Kita ini namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa makna Ahlus Sunnah wal Jamaah itu? Mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak ada duduk-duduk di Masjid Nabawi selepas salat baca Quran berzikir, tak ada berusaha. Kita tunggu aja rezeki turun dari langit lalu Nabi angkat tangan, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama, ya Allah turunkan rezeki dari langit. Tidak. Apa kata Allah dalam Quran? Idza qudiyatis shalah, kalau salat sudah dilaksanakan, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi, wabtaghu min fadlillah, carilah rezeki karunia Allah. Orang yang hanya berusaha tapi tak mau berdoa, sombong. Berdoa saja tak mau berusaha, pesong. Oleh sebab itu kita sesuaikan. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada ikhtiar, ada usaha, ada sa'i. Maka kita tetap berusaha. Setelah itu kita bertawakal. Fa idza azamta, kalau kau sudah azam, kalau kau sudah berusaha, kau sudah bertekad kuat, fatawakkal ala Allah. Tawakal kepada Allah. Kalau dapat berarti memang rezeki kita. Kalau tak dapat berarti Allah punya cerita yang lebih indah daripada itu. Dia akan ganti dengan yang lebih baik insyaallah. Last, yang ke-8. Babuz zikri. Bab zikir. Ini pintu terakhir bagi siapapun yang tak boleh mengamalkan. Nak solat tegak lama, kaki sakit. Nak lama baca Quran, titik nun sudah 3 pula. Nak bersedekah, harta tak ada. Nak berjihad, tangan menggeletar. Macam mana nak berjihad? Ustaz Somad, mari kita berjihad ke Uighur. Macam mana nak berjihad ke Uighur, tangan menggeletar? Belum sampai ke Uighur, datang kelawar, habis, mati. Ini pintu yang terakhir. Pejamkan mata, duduk, berzikir mengingat Allah. Afdalu zikri, la ilaha illallah. Pejamkan mata, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi ada setengah orang saya tengok dia zikir kepala dia bergoyang, Ustaz. La ilaha illallah. La ke kanan, Allah ke kiri, ke jantung dia. La ma'buda bihaqqin illallah. La mahbuba bihaqqin illallah. La mawjuda bihaqqin illallah. La ilaha illallah, ke tangkai jantung dia. Itu bukan asal pusing, bukan asal geleng-geleng kepala aja. Ini banyak juga orang dia tengok kiri kanan geleng kepala, dia geleng pula. Kenapa awak geleng? Saya tengok kiri macam tu, kanan macam tu, saya buat pula. Oh, berzikir baik. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Berzikirlah kamu banyak-banyak. Sebanyak apa? Berapa kali? Datanglah tok guru. Ustaz, berapa kali saya berzikir sehari semalam? Zikir 1000. Berapa kali saya berzikir sehari semalam? Zikir 2000. Lalu kemudian orang yang tak bersetuju mengatakan, siapa yang berzikir 1000 bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Lama-lama dia berpikir, dulu aku pakai dadah tak ada sebut masuk neraka. Sekarang aku berzikir disebut pula masuk neraka. Maka ada orang berzikir 1000, 2000. Pandang apa yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab Syiar A'lam Nubala, manakala dia menjelaskan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an
Wa kana Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah sebelum tidur yusabbihullaha alfa uqdah, sebelum tidur malam dia memetik 2000 simpul tali. Dia ambil tali, dia simpul 2000 simpul, sebelum tidur malam dia petik 2000 simpul. Subhanallah, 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 baru dia tidur malam. Makanya beli tasbih yang panjang. Di Madinah banyak tuh tasbih panjang 1000. Ini banyak juga sekarang jamaah umrah, jamaah haji beli tasbih. Semuanya untuk orang lain, tak ada untuk dia. Ada satu, itu pun untuk kereta pula. Kereta bertasbih. Judul ceritanya Ketika Kereta Bertasbih. Apa nih? Kita tak pernah bertasbih, tapi ada satu zikir yang luar biasa. Apa kata Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki? Ada satu amalan, dia tiada memerlukan ijazah, tiada memerlukan tariqah, ijazahnya terus saja dari Allah. Allah yang memberikan ijazah kepada manusia. Apa dia? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ijazahnya terus dari Allah Subhanahu wa taala. Yang mengajarkannya siapa? Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah. Kami tahu cara bersalam kepada engkau. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ya safwatallah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa nusalli alayka, bagaimana kami boleh berselawat kepada engkau? Nabi mengajarkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Banyak-banyak berselawat. Yang belum berselawat, berselawat. Yang sudah berselawat, istiqomah selawat. Lazimkan selawat. Pagi selawat, petang selawat, siang selawat, malam selawat. Sambil memasak pun selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Anak susah tidur malam, gendong dia, sallallahu ala Muhammad. Kalau anak susah tidur malam. Kalau laki susah tidur malam, bawakan pisau, tidur. Tidak, tak betul. Banyaklah berselawat. Sallallahu. Saya yakin dan percaya semua yang hadir suka majlis ilmu ini adalah majlis yang selalu dari semula kecil dulu memang sudah dibiasakan berselawat. Betul lah, betul. Betul. Semua dibiasakan berselawat. Kecil-kecil lagi kita dah berselawat. Bagaimana kita tengok datuk-datuk kita dulu bila berjumpa bersalaman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aqrabu majlisan, orang yang paling dekat majlisnya dengan Rasulullah SAW adalah orang yang paling banyak bersolawat. Mudah-mudahan kita istiqamah dalam solawat insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Itulah 8 bekal kita. Dengan 8 bekal itu kita akan masuk ke dalam pintu-pintu yang sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi saya mula pukul 9 suku, sekarang 10 suku. Sama di mana-mana saya bagi tazkirah 60 menit. Seperti yang tertulis di botol air minum 600 ml. Sekarang saya jawab soalan-soalan yang ada ini. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya akan bawa balik ke Riau, ke Pekanbaru, ke Indonesia. Nanti saya akan jawab di sana. Kami akan buatkan videonya pendek. Nanti kami akan upload. Jangan lupa tengok Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like and share.